Bonjour, bonsoir à toute fan excellente santé yo, comment nous y? Dans la vidéo ça, je vais expliquer nous trois recettes naturelles pour même le abdomen le soir qui a ronflé, qui empêche madame ou dormir ou bien qui empêche mari ou dormir tellement ou ronflé le abdomen le soir. Eh bien, suivez vidéo ça avec un pile d'attention, je vais expliquer trois recettes naturelles capable faire qui très efficace qui capable permettre de résoudre problème ronflement ça qui ou gagner le soir, quel que soit l'air abdomen ou toujours à gonfler, faire gros bruit empêcher les gens qui vont dormir bien par rapport avec gens qui ont ronflé. Et bien, vidéo ça c'est pour vous-même lié, tendez-la avec un pile attention, juste arriver dans la fin. Et si vous voulez abonner avec page Excellente Santé, pendant même vous regardez vidéo ça, tout abonner avec page là, activer notification pour que vous connaissiez chaque fois que vous mettez une nouvelle vidéo sur page là, cap toujours une recette naturelle cap aider guérir une maladie ou souffrir sans dépenser un good. Et partager vidéo ça pour que vous faire révision l'autre monde qui a problème ronflement capable regarder pour faire recette naturelle ça qui me expliquer dans la vidéo là. Première recette naturelle vous faire, vous avez besoin pour faire un jus. Vous avez besoin de pomme verte, vous avez besoin de carotte, vous avez besoin de gingembre et vous avez besoin de citron. Vous prendre environ une pomme verte plus une graine carotte. Vous racher pomme dans toute peau, vous racher carotte dans toute peau. Vous prendre environ un morceau ou bien deux morceaux de gingembre, vous racher la toute peau, vous mettez le bouilli, l'aile fin bouilli, vous prendre une tasse, vous priger quelques gouttes de citron là-dedans pour bré. Vous mettez sirop miel là-dedans. Il est vraiment bon pour aider à lutter contre maladie ronflement. Vous faire ça le soir alors pour dormir pendant un mois. L'autre recette naturelle que vous capable faire, vous avez besoin de citronnelle. Plante ça que vous regardez dans la vidéo là, c'est un pied citronnelle. Vous prenez feuille citronnelle là, toute racine là, vous mettez le bouilli, l'aile fin bouilli pendant le tiède, mais vous capable supporter puis vous mettez une quantité de l'eau bouillie, vous mettez une quantité de feuille là-dedans. Vous capable prendre un paquet feuille là, toute racine là, vous mettez environ 2 à 3 litres d'eau sous du feu, vous mettez feuille là bouillie là-dedans. L'aile fin bouillie, mais vous mettez la terre pendant le tiède, mais vous capable supporter l'eau pour dormir le soir, mettez puis vous tremper là-dedans jusqu'à ce que l'eau a frais. C'est une astuce qui est vraiment efficace pour les gens qui ronfler les soirs. L'autre recette naturelle qui c'est dernière recette naturelle capable faire, vous avez besoin d'une cuillère sirop miel et vous avez besoin demi-cuillère l'huile olive. Moi dit l'huile olive. Là, vous acheter l'huile là, gardez galon ou bien bouteille qui marque olive là, vous prendre une cuillère sirop miel plus demi-cuillère l'huile olive, vous brasser ensemble pour faire un bon mélange homogène et vous boire le soir là pour dormir qui est totalement efficace pour faciliter couper ronflement que ou gain ou ronfler en pile chaque fois ou dormir que ce soit la journée ou bien le soir depuis ou fait ça ou commencer dormir ou commencer ronfler gain moun là pour ronfler c'est comme si son monde cap tout fait c'est comme si son monde qui gagne un rime nan nez qui bouché néant c'est mucus qui vraiment bouché qui permet de ronfler pas respirer bien. Eh bien, de vous faire recette naturelle ça, la facilité ou débloquer mucus pour capable respirer bien, pour capable couper ronflement. Pas négliger partager vidéo ça pour capable faire révision au monde qui a un problème ronflement. Maintenant, la rencontrer une autre fois encore sur page Excellente Santé. À la prochaine.